biorą, różne mnie mijają, ale ja muszę na to moją wymarzoną. Gdzieś od pół godziny spóźnia się do cholery. To są już kpiny, widzę w oddali jakaś zasuwa. To nie ona, moja to nie paruwa, nie. Nic nie mam co do jej wyglądu, po prostu w tę stronę nie mam takiego pociągu. Hola, wszystko oka, daje jeszcze 3 minuty. Nie pojawi się, to uruchomię swoje buty. Tyk, tyk, czas, myk, myk, mija. Chwila jebana moja, ukochana szesnastka zbliża się w moją stronę, ale sprzeczka już nieważna. Wchodzę, wychodzę, niezła jazda przez 15 minut. Ona mnie przenosi w ten świat zwany Katowice, Brno. Da się osiedle, tam staję. Dla niekumatych o tramwaju rymowałem.